Hey, no be small thing o, my people. As I just dey waka dey go, now I come see the video wey be say Eri Opa pikin mama do to Soro Soro. To this man, I go try make I put the picture, adjust the picture put. Una know that man wey dem dey call Osanyende, wey be say do marriage, wey come talk say Soro Soro no deliver. Whereas Soro Soro deliver. But the way una take dey do something, I don dey see small small the videos, because dem dey cut am come out small small. If una see am, I mean, the thing say Soro Soro just carry money, no do anything o. No know say e do. I mean, yeah, now all those Osanyende, dem be 419 people, 419. Eri Opa nene mi pikin. Umaye honey and where 2014. Ema no do e go mu magwa money la dian, make you come dey talk now, make you come dey say, hey, come pay the money o. I say e get wetin you, e get wetin Soro Soro do you, Eri Opa pikin. E no even finish you. You even carry your mama come, make come even do video. I no know say your mama dey do analyze, e dey do analyzing. E good to know. Dede, you are welcome to the club. Say you don join us. I don't know wetin concern Dede for this one. Wey be say this Eri Opa pikin, uwe nwanyanti, uwe NYC go, you no get. Because like say you get, I for know. Papa Twin say he don even tell you say, abeg, back off for this issue. No, you no gree back up o. You go carry your mama come, make come do video. Okay, wetin your mama come talk? Say wetin Soro Soro do no good. Wow. Wetin Soro Soro do? Wow. Wetin e do? If dem say make dem really talk am, eh? Because some we dey talk am say, okay, e no dey on ground, e come carry the this thing, the marriage, e wan do am. Normally, even though say you no dey on ground, you get people wey you take dey work, they go deliver for you. Many people dey think say Soro Soro no even deliver anything, no knowing say e deliver. All those couple wey dem dey call Osanyende family, na dem na be 419, because dem don dey do am say tey. Eri Opa pikin, umaeho, umaeho wey many people wey dem collect money from Libya that time, 2014, dem gbaga. You never hear now, make you come carry, make you come dey do am say, dem say una umagwa ugwa woni. Wetin Soro Soro do you, Eri Opa pikin? Sit down, make you tell us. Because the way una come carry am, me, I no understand. Something is fishy. Something dey inside. A jealousy na wa kpokua. Na once na we take dey know. You think say we wey dey for social media, sometimes we no want make we dey talk. We dey use one eye take dey watch una. A jealousy awa gbono na wa. We siere awa sie gboa. Because the way wey you take carry, e no even finish. You say ije ade do to we. Okay, as una come dey beg nene Osanyende na abi my no we ya tinya. No we Soro Soro ma deliver. When ya doju we ya aven, but dey Soro Soro ma deliver. You tell person say four meeting na wan come. Later now you come make am 14 meeting. You no dey anyone o. You dey think say all those meeting dem go come do, because na you call dem say make dem come follow you chop. Dem go eat, dem no go spray for you. The money wey dem go spray, dem go even carry am follow their body, because you no be one of them. Are you one of them? The answer is no. You dey Ogunya Gbaza, Ogunya Ze Osusua. You no dey anyone, because the man wan do like talk of the town. You understand? When e be say you no dey any meeting, zero meeting na you dey. And you say Soro Soro no deliver. Then wa me Soro Soro e no see. Don man na me where, you know, no get vago you wa, no you know where you ta where you no dey pay. Who be you? Because after una don eat finish, you don do everything. You no want make you pay that money, because na the wetin you first dey do for Libya. Ije nwe. Because a social media na me wa me na, me gwa gwe no nwe egun, ah. You understand it? E no nwe, me, e no nwe no mari owo ni gbe. Agbe re dian. So the day we ko wa la wo wa, because e me na makan we. Ure ba ni ni arigo ne Soro Soro. Were you there? Ije nwe, ure ba ni a. Uwe emi nu ho no. Emi ya wa talemeji a. Emi ya talemeji. Because the way when of you we ya mwe, ge no we ya tinye, Eri Opa mumu. We no ya mwe nyahu. E jealousy na wa wi alele hian we. There is something. E no even finish. E go carry mama Soro Soro come. E carry grandmama come. E say e dey go palace. Now, like say na you wey the people wey even get the issue, they even carry their self out for one corner because they promise you 500 euro. How much they promise you, Eri Opa pikin? Wey be say you come dey zuo for live video. You never hear now, make you come carry the issue of them. Wey be say they thief people money, wey they scam people. You never hear, make you come talk, make you come talk that one. Eh? Now you dey run come out, go carry Ijwe come make one, Ijwe come talk put. Ije megwa respect ono me media imati ebono ma wani mana gwase. Una understand? Em no we hawa doja we ya rioja niya. Even imagine egwa te boni joma omobologo. But ekola wo wa hamo we we egbono na dodo. Amaka we we. Wetin be all this one? Jealousy wa wiale lu wa hian wu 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 wu. Awa beg eh. Wetin be all this? Wanna leave that poor woman alone. Wa so yere I wa say I kun. Huh? Em no wa ga wu wa wa ga wo ma eh. Aha mo wa wo ma deliver or deliver. I want deliver. Nye kwe over deliver na whatever ni self. Wa ma beg ave videos. If I want na wa tell me ma wa una just believe say na the truth na the man dey talk. Mona go see am. You wey come and say the me sogo sogo come pay you back 15 million. O jagbon je mi. No we yan ti yan sanye de. O je mi. Ini go ya ya de. Ini go ya ya de. Ini go ya mi ya fe fe no. Everything wey be say the sogo sogo do. O wan come pay am. Una dey find free Pepsi wey wan come pay una wedding wa o. O ma give wa o. Na person send you. If you wan do something, you go do am well. No talk say the person no deliver. If anything ya oweji, you tell person say four meeting. Later, later, you know ya mo, you go carry another 10 come put, come be 14. Na the same amount. No be the same amount. The day okwela wo wa. Iye nwe, uwe ko wa la wa, e were gbe gwan ye na. Wa wa ko wa yo boy wo gie gie. Enwe, enter house because your own wan come too much, eh? You know many people wey dey plan waiting for this media. The one wey you first do for Papa Twins oh. You know how many people? And wa la wo we jealousy we o wi agbe. O kwe ke we ya kwe wo wa. Uke aladian do atule do ateme sogo sogo. E sogo sogo, wetin sogo sogo do you? E dey owe you money. Abi get where you with am for get issue before. You go say then all am a trap. Now you dey do so. Now you dey do so enwe. E dey niga la me trappy. E dey niga la me trap. Now you just dey do so. Na only people wey be say no get, no wan tell you. Na no go fit tell you. People like us wey just dey see wetin, because if person no fit dey for your okaro we mind, you no carry him matter like this. Wa ta hero ewe. After us, you no dey there. Uwa mwe go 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 because they tell you say they wan give you 500 euro. Ini wa ya kama we ya rie no e. E worry wa seti wa si any man marry 500 euro no we. I dey hear video wey be say Asaboro dey do. We we carry we ma deliver me na ve mo no we. But I hear va ma ho. Ogu wa so go ma ve ni wa ri koki wa temu. Omunya ho. Omunya ho. Gebe ke we ya hu oke ayo iwu oke aladian. Ma o. Nonsense. Una just dey do something. I put the video wey be say mama, the mama do. I no know wetin mama come dey beg all those osanye depo. Where imi ya bana? I no understand. Why iladian do imi ya ba? Oge no himu we. Abi wa ma ni ya gogi ye gbelivia wa me ho. Wa me sure wa ladian wa do ta mi ya we ni ya do pay money. Most of them, they still dey for Egbelibia as we dey talk so. Even they say people even kpai for the matter of this Osanyende, the time wey dey for Libya. If they think say they no go see am. Even they deny say no be him be OZ. OZ wey dey for Libya that time, 2014. Na person, na one person na come see the video, na come see the picture, come say, "This one na that man." No matter say you change, they still know you. He deny. Ona see egburuwa, ogwenye. Na that kind person, una dey come out, he come dey tell una something. Una dey talk say the man is right. Sogo sogo no deliver. Ah, why? Because una hear big money. Wa wa hear me go wa wa gbo. Onisun wa nya yo to. Ah, akpiko wa do nya bai. Di mo wa mu na nia. Na, because na so na dey do. They'll say that marriage no reach like that. O wa gbe go zie. Eke na na we, eke na na wa na e. Ije, e ko la wo wa. Ma e di anu we wa de na no we ha wa do rie we ji. Ma e respect o ma vo, ma ni ma na gwan se ma gba kojo hun. Awa va o kwa va yo hun. Because o wo si we de na. Ima you no we no do ta wo we, de no ata wo we. De no ata wo we. Wa do to ge ma no e no bia na mi e yo 2014 wa do to ni. Oni o wa re ni na. E ogi ye because ogi ya wa we. Sogo sogo deliver. When wa mi e wa na wa ma deliver no wa ge. Oga ma mi o ha gi wa ta me wa ma deliver no ge. Agege no, no lo bona lo bona no ya no, no rie la dia. Gege i oni o, o kparire. When wa mi e wa na ta wa ma deliver. Abe deliver se be oni. You talk say make dem bring four meeting. Later, later, now do vi gbe by 14. Have all the stress, everything. Even the marriage still shock. Not be with the see for social media. I been another one. Mama ya deliver e. Enwe uri enwe ju nwe. E ko ri ju e la wo te na ge na hilo. Nonsense. Omo dan ori. Ọmọ vbe iyọmọ ya fẹfẹfẹ wẹ nọ biẹ kẹ nọ nẹ ku ọmọ. Ikakabọ to okpia, ina to okhuo, ina to ọmọ obọ, ina to ọmọ owẹ, ina to akpa nọ rẹ ko, ina to ọmọ nọ ba nọ rẹ gua. Ina to Osanobua nọ yotọ yukhun. Emi ni họn nọ wa sunu na nọ de ka so so wo. Ẹ mẹ ni ye ri ọpa pikin do gua yun da. Mẹ ti kha wẹ emi ni gha egbo mẹ ọpa pikin ọna sunu. Ighi iguan yọ. Ọni mi ni, iye yọ ọmọ nọ ma. Etẹn ni kpa etẹn ni khuo. Emwi ne Sosowo ru ni ọ ma ya. Ẹ ma yeye. Ẹ ma rhunmwuda ẹmwata rhie avbe oyiwo. Emwa hia ni kpe nuẹn ne u ya gbe na dididi. Ọ wẹ I ra lele ye court, ye court nọ ma. Osanobua na ja mẹ na ọmwa na mẹ zọ na wa ta, iran wa wẹ vbenian. Iran wa ta vbenian, iran wa ta vbenian, iran wa wẹ vbenian, iran wa wẹ vbenian na. Iran wẹ, iran ta ma wọn. But iran rhie wẹ la rẹn zọ. Wẹ ọkpa iran rrọọ, evba hia ni kpe nuẹn iyeke. Eya rhie iyeke, a miẹn ọkpa na sẹkẹ vbe oye. Vbe mẹ. Iye ọmọ mẹ khin. Emwi ne u ru ni ọ ma gba kaka. A miẹn use wahala ye iyuẹ egbe. Ma ma gie orhiọn iyuẹ sotọ. Emwi ne ọ gba ni khia. Wẹ vbe biẹ nẹ. U ma rẹn ghe emwi kemwi ne a rhie uwa agbọn nọ le egbe vberriọ, Osanobua na ra nọ mwẹ to wan dama, nọ ya bi ima, ọni ọkpa ma na. So wẹ ima, I sẹtin kha ghe ima rẹn wẹn, but Osanobua rẹn wẹn. Emwi ne u ru ọ ma gba kakakakaka. Emwi ne ọ gba ẹ. Lovbiẹ obọ rhie igie nene na, a lovbiẹ, a lovbiẹ, yo bere a lovbiẹ, a yo biye lovbiẹ, a lovbiẹ agba, a mu ẹko rhe otọ. Ya ru emwi ne uwẹ ru, emwi ne u ru ni. Ọ na gha vbe ne uwẹ ye, ọmwa na wẹ da wẹ do wẹ a ko yọ, uwẹ re. Rhunmwuda wẹ uwẹ nọ ni ọkpa, u na ni kpa abọ kpa da ovbi ọmwa vbe. Osanobua wẹ nene ọwọ bu wẹ dee. Vbe mẹ. Uwẹ ne ọ worry wẹ na. A mu egie ne si kpogho. Ọ na wẹ vbe na ẹdẹ hin ọnrẹn. Ọ wẹ esagiẹn na lovbiẹ ivba. I te egbe mu, ẹ ọ ye uwẹ na. And ọmọ, ebe na wan wẹ, ọwọ ọmọ ne ọ te egbe mu, ọ wẹ irẹn gbe ẹre otọ. Ọwọ ọmọ ne ọ mu egbe ghe otọ, ọ wẹ irẹn te mu. Ẹ ghi te egbe mu, mu egbe otọ vbe mwẹ, ikakabọ wa tama. Ido ye na tama okpia, tama okhuo, la wo wo. Ido iye ọmọ ya fẹfẹfẹ, do nunu iye ọmọ ya fẹfẹ, do rhie ba gho mwẹ na. Ido ya emi, a tie nene brother ni mwẹ. Mister Osayende. Eo, Osayende mwẹ. I ma rhie ẹmwẹ Osanobua ẹmwẹ, especially ọvbokhan wọn. Ikakabọ rhie unu iye ọmọ ya fẹfẹfẹ, mẹ ne iye ọpa pikin, ido ya rinmwian wọn. Ido ya deba iye ya rinmwian wọn. La wo wo, la wo wo, imẹ no imẹ. Rhunmwuda gha gbe odia igbagbe, a ma gbe odia igbagbe. Agbọn na etẹ bitẹ, 100 years, forever. Ma miẹn gha na rhugba na fi ẹvbo du otọ dede, la wo wo, imẹ no imẹ. Ya le khue. Emwi kemwi ne ọ ghi rhirhi rhie nuẹn, ni ọre la wo wo rhunmwuda iye, la wo wo. Mu egbe rhe otọ ya rinmwian wọn. Mu egbe rhe otọ ya rinmwian wọn. Irhunmwu iye ọmọ ya fẹfẹfẹ, ekẹ ne ọ nẹ ẹko ọmọ, iye ọmọ ne ọ mu ẹko, ọ ke hanmwa biẹ. I do ya rhunmwu ya ba gho mwẹ, I do ya rinmwian wọn. Mwẹ la wo wo hin ikhuẹrhẹ vbe ẹmwẹ na. Rhunmwuda ukpọ gban la na. Oghọghọ wẹ ya kẹ ẹvbo ebo a dee, oghọghọ ne Osanobua hia vbe ya dọgbe mu werriegbe vbe eni Jesu. U ye ẹzọ ya werriegbe, u ye ọlọghọmwa werriegbe, u ye osẹka werriegbe, u ye igbe werriegbe. Emwa ya fẹfẹ rhie uwẹ ye ọfa ne ma. U ya la akpo hiehie. E promotion Osanobua hia ya rhie wẹ la akpo. A la gho da, especially ọvbokhan wọn. Wa vbe ọvbokhan wọn, wa vbe ọvbokhan wọn. Wẹ, uhunmwu da ghi la wa wẹ kpo, ezaza gha ghi la wa wẹ kpo hiehie. E love wa Osanobua ne ọ ku kugbe kakaka vbe eni Jesu. Rhunmwuda emwi ne Osanobua ku kugbe, okpia okhuo nọ sẹtin fi ẹvbo rriẹ. La wo wo imẹ no imẹ. Mu egbe rhe otọ ya rinmwian mẹ ne iye ọpa pikin, mẹ ọ do rinmwian wọn. I na wẹ mẹ te zi egbe, egbe ya rriọ mwẹ khẹrẹkhẹrẹ, vbene ọ ru udin, I na wẹ vbe mwẹ, te u ya, u ni guan ye mwẹ na, I ma guan ye ma, I te vbiẹ, I te vbiẹ vbe mwẹ, I te vbiẹ la wo wo imẹ no imẹ, ya le khue, mẹ ma rhie ọwẹ nian, Osanobua ni mẹ ga wẹn, la wo wo ku wẹ kọ da fun, Osanobua ne ọ rhie utọ mwẹ ba wa tọ wẹ, eke wẹ na miẹn igho ne uwẹ ya wẹ emwi na ni, Osanobua na fill pocket ne uwa, i million phone, in the name of Jesus. Ne uwa ya na dọgbe remember emwi ne uwa la gbe rhunmwuda, this is a pain, this is a temptation. Aba la wo wo, imẹ no imẹ, ya hu ekhue imẹ no imẹ la wo wo, ya le khue. Esogho so, esogho sogho, ọmọ gbọn ya nọ. La wo wo imẹ. Egbe emwi ne ọ ye mẹ do kakabọ do wẹ, egbe a khuẹ nian. Ekọkpa nọ na lẹ kpe rrie. Egbe emẹ na, i de họn wẹ, ẹdọkpa, egbe, a vbe miẹn ẹdọkpa na. A wẹ, eso, so, igwe, so, so, go. Wẹ, wẹ emwi na ni ẹghẹ ni. I, emwi ne u ru ni, ma wẹ sẹ, I tama rẹn. Rhunmwuda, ovbi uwẹ ọkpa, ẹ wẹ hia correct. Vbene u hia correct ọmọ ne u biẹ, u hia correct emọ vbe, wa la wo wo. E France ya fẹfẹ nọ ghi rre otọ ẹvbo ebo, otọ ẹvbo ebo. Rhunmwuda eke ne emwi na na la, na miẹn eke ne ọ ma la. I ma support eso, so ghe emwi ne ọ ru ọma. Emwi ne ọ ru abomination. Vbene biẹ rẹ ni zẹ ebo khae. Emwi ne ọ ma gba. Emwi na o na hon. O da te ko ni trust wẹ so na mu igho ni ye wẹ obọ. Emwi ne uwẹ ma gba vbe mwẹ. Wa kha ghe gba, emwa na support wẹ ghe gba. Iran ru wẹ fi uye. Osanobua na gu ẹre de uye. Ọ ma gba kaka. Emwi u kakabọ emwi sister ni. Rhunmwuda akhuẹ rre egbe. Emwi vbe rọ ne uwa na dugbe vbe miẹn egbe. Ehe vbe rọ, ne ọ na vbe miẹn ọmwa efa. Ẹ wa miẹn ọkpa, u ya mu nọ kẹ rria, la wowo. La, eke ọkpa rọ na rhulẹ rrie, la wowo imẹ no imẹ. Ma miẹn ọmọ nọ guan, nọ rọ, nọ wẹ ọ wan. A miẹn wẹ nẹ gua ziba, a miẹn wẹ nẹ gua guan. But wẹ do ghe, wẹ igho da o, wo ma emwi nọ sunu akhuẹ. Emwi ni a fẹfẹ usọ a, obọ wẹ khọ, Osanobua na rhie obọ fure ye uwa riọn. Vbene ọ ye na, vbene ọ rhie uwa ye na, ọ ye vbe pot na rhie ya just 11, na ma sa mẹ yi, Osanobua nọ rhie obọ ka wa riọn ni, nọ ye favor, a wisdom, understanding, peace, nọ ya kan wa riọn ni vbe eni Jesu. Osanobua tobọ do rhie obọ kan wa riọn, rhunmwuda Osanobua gha rhie obọ kan wa riọn, emwi ne ọ tọn ya fẹfẹ ya i wo wa, ọfumwegbe Osa mwẹ gu wa rrọọ. Wa ghi wuwu dori, wa ghi khian na gbe, wa ghi khian na mu, wa gha khian ẹdẹ, wa rhirhi kpa, wa rrie ẹvbo ebo, oghọghọ wa ya sẹ odọ, iyẹn ne ọ ma wa khian na, vbe eni Jesu. Mẹ ne Iyọpa pikin mẹ do ta ẹmwẹ na, vbe eni Jesu. Unu ye ọmọ ya fẹfẹfẹ, ekia nọ nẹ ẹko ọmọ, ẹko ne ọ mọmọ o, iyeke ne ọ mọmọ, I do ya rinmwian okpia, I do ya rinmwian wẹ ne ọmọ na, brother Sanyade, wẹ kọ vbe okhan, la wowo emwi ne unu ye khuẹrhe. Ọfumwegbe Osa, ọ gu ẹre vbe eni Jesu o.